Gambai rok ngai tini fungjara na rok kichi sia kok thaja thani sia khaina mo chung mang kai जों बर' rok te khorok jani bipod te khorok jani derama chaya no khang kang kai abo khai जों abini samungni phol hini जों salayo mon जों hinlayo बहुतै samung haime khai kana amage athe deramung khayo hai phayo hayingo lerayingo hin salayo fiaba sakni sagok lai phurung gangai जों a derama a chaya a bipod no hingkai aboro जों motaini amjokma hini chonglai tiro sakni no kai जों bade a positive khina tiro abono ammotai se amjogui tongkhana hai hini chongina kintu जों fiaba te khoroksani a bipod deramano no khangkai जों hino amga sakni samuni phol mangkhana hini abongka kubui ko